Eto kakšne pole minut? Pole tunni pärast hakkab sügis. Juba või? Homme. Ärge segage nüüd. Pole tunni pärast. Osadel meist hakkab pole tunni pärast sügis. Elu sügis. Ja siis nüüd suvele pöörituse võtoüritus meil. On edukalt lõpule viidud. Pildid on väga kõrgel tasemel. Igal juhul Sirjeristel tasub öelda, et kikaste tasu on tellida. Saame omal käel hakkama. Ja nüüd, mis meisse puutub. Osavõtt on olnud väga positiivne. Palju häid pilte. Halb oli ainult üks. See, mida ei olnud nüüd see Reigo oma. Reigo tulevad ju kõik juhuslikult. Ja siis nüüd ei olegi muud kui audasustamine. Nii. Kolme pilt on nüüd ootu. Ei, kolmandast. Õisu sügisvõtupäeva parim pilt, kolmas koht, Maie Kaasik. Nii näeva. Nii vaadake siia ka. Nii see tuleb. Sõltu võtuga, sa pead poseerima kõige pea ja kõik muu üle. Selge. Võta või, mul ei suu lahti. Pilt ka peale jäi, perekest ei ka pilt peale või? Midagi jäi. Jäi mõtlema. Nii. Järgmine pilt pane ette arvutis. Arvutis ka. Peskeid. Kurraab, kaks korda vaad. Kes on see pildid? Oota, aparaadil ja valiku võimalus, seal on üks nupp ainult, seda pärast teid seda armastake. Nii. Teine koht. Väga tugev töö. Mina kui juhatuse liiget olen annanud kätte. Ei, ei, ära vastad poseerib sellega. Jah. Sa ei saa pildi peale jah. See kord ma olen üksi. Ta pelgi ei taha. Ja siis kõige parem meie hulgast. Kobaga välja tulnud mingi muti pilt. Eriko Reeva. Pane pilt ka, jah? Pane pilt ka. Ma tulen tagasi. Eriko Reeva. Eesti kalli kalli ka. No nüüd oled sa muti ees täpselt. Muti ees. Nõlili. Nüüd on parem. Nii. Oot, sa oma võtta kõttu. Mina tänan. Ah, teeme. Rahakotti. Pärast võrdel pilte siis. Tegid Larissa midagi, jah? Tegi. Tegid ära. Ah, pildid. No selge. Nii. Nii, need on kõik läbi.